K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Ab'anan wank sa' xyanqeb' ke'yehok: Rik'in xwankilal laj Beelsebú, li xyuwa'ileb' laj tza, narisiheb' laj tza. Wankeb' chik ke'raj raj rilb'al junaq eetalil taachalq sa' choxa yal re xyalb'al rix. A'ut li Jesus naxnaw li xk'a'uxeb', jo'kan naq kixye reheb': Wi li x'awab'ejihom junaq nim xwankil jachjo chirib'il rib', taa'oso'q; ut wi jachjo chirib'il rib' junkab'alaq, taa'oso'q. Wi ut laj tza jachjo, chan put ru naq xaqxooq li xwankilal? Xb'aan naq nekeye naq sa' xk'ab'a' laj Beelsebul nawisiheb' laj tza. Wi laa'in nawisiheb' laj tza sa' xk'ab'a' laj Beelsebul, ani sa' aj k'ab'a' neke'isink maa'us aj musiq'ej leeralal eek'ajol? Jo'kan naq eb' a'an ajwi' te'raqoq aatin sa' eeb'een. Ab'anan wi rik'in ruq' li Yos nawisiheb' laj tza, naraj naxye naq li xnimajwal awab'ejihom li Yos xol'elq eerik'in. Naq kaw rib' junaq winq ut wanq xch'iich' re xkolb'al rib', wi yooq xk'aak'alenkil li rochoch, maak'a' tixk'ul li xjunkab'lal. Ab'anan wi taachalq junaq q'axal kaw rib' chiru a'an ut tixq'ax ru, tixmaq' eb' li xch'iich' li kaw wi' xch'ool ut tixjek'i chixjunil li k'aru re. Ani ink'a' na'okenk chiwix, xik' nikinril, ut li ink'a' naxokok wochb'een, pajink naxb'aanu. Naq na'elk li tz'ajn aj musiq'ej rik'in jun li winq, nalajnume'k sa'eb' li chaqi na'ajej, yo xsik'b'al b'ar taahilanq. Ab'an naq ink'a' naxtaw, naxye sa' xch'ool: «Tinsutq'iiq wi' chik sa' li wochoch li xin'elk wi' chaq». Ut sa' xwulajik mesunb'il ut uutz'u'ujinb'il chik li xna'aj naq toxtaw. Toja' naq taaxik ut tixk'am chaq wuqub' chik chi musiq'ej q'axal chik maa'useb' chiru a'an; te'ok ut te'kanaaq aran. Ut q'axal chik yib'ru taakanaaq wi' li winq a'an chiru naq xwank chaq xb'enwa. Raatin li Qaawa'. Yeah.